יום א' פרשת תרומה כ"ח שבט תשפ"ג. אריינגייענדיג אין פרשת תרומה, איז דא א מורא'דיגע תנא דבי אליהו, שטייט אזוי, כיוון שאמרו ישראל נעשה ונשמע, מיד אמר הקדוש ברוך הוא ויקחו לי תרומה, אז סוף פרשת משפטים איז דאך דא נעשה ונשמע, אז אידן האבן געזאגט נעשה ונשמע, גלייך האט דער רבונו של עולם געזאגט ויקחו לי תרומה, וואס איז די שייכות? ס'איז דא א אינטערעסאנטע ספר אפריון, ס'איז א ספר פון רבי שלמה גאנצפריד דער בעל קיצור שולחן ערוך, איז דא על התורה, זאגט ער א מורא'דיגע יסוד, און ס'פארברייטערט זיך זייער שטארק אויף עבודת השם פון א איד, זאגט ער אזוי, די מפרשים זענען דאך דן ויקחו לי תרומה, ס'וואלט געדארפט שטיין ויתנו, מ'גיט דאך, יא, מ'נעמט דאך נישט. איז די יסוד הדברים פון די עיקר תירוץ וואס אלע ענטפערן איז, אז אוודאי די אידן האבן געגעבן געלט אבער זיי האבן אסאך מער פארדינט וויפיל זיי האבן געגעבן, זיי האבן גענומען מער ווי געגעבן, ויקחו, אז מ'בויט א משכן איז אלעס האט זיך, אלע ברכה קומט אויף די וועלט צוליב די משכן, אלע יסודות פון פון די בריאה ווערט נתברך ווען ס'איז דא א השראת השכינה אויף די וועלט, די גמרא ברענגט דאך אין ראש השנה אז מען גיסט ניסוך המים ווערט די וועלט אפגע'פסק'נט ריכטיג לגבי אלע עניינים פון וואסער, אויב מען ברענגט עומר איז די אלע תבואה די שעורים אלעס ווערט נתברך, איז אז מען גייט בויען א משכן און מען גייט האבן ריצוי מיט די רבונו של עולם און ס'גייט זיין השראת השכינה אויף די וועלט און מען גייט מקריב זיין קרבנות און מען גייט האבן כפרה, יא אוודאי נעמט מען, דאס איז דאס איז ויתנו, דאס איז ויקחו, אידן האבן א געוואלדיגע געוואלדיגע מתנה באקומען, דער אייבערשטער האט זיי געזאגט איר קענט מיר נעמען צו אייך, דאס איז די יסוד הדברים וואס די אלע מפרשים ענטפערן לגבי דעם ענין פארוואס עס שטייט א לשון פון ויקחו לי תרומה נישט ויתנו לי. זאגט דער אפריון, זאגט רבי שלמה גאנצפריד א גרויסע יסוד. ווען א מענטש זעט שפעטער וואס די משכן האט אים געגעבן, וואס השראת השכינה ביי אים אויף זיין וועלט האט אים געגעבן, אז ס'זאל זיין דא א גרויסע דרגה פון גילוי שכינה, דעמאלס פארשטייט ער די אלע תורות, דעמאלס איז ער מורא'דיג קלאר, ס'איז ויקחו, ס'איז ס'איז נתברך געווארן, וואס קרבנות ברענגט, וואס ריצוי ברענגט, וואס די אלע זאכן ברענגען. די שאלה אבער איז, וואס טוט מען פארדעם? ווען דער רבונו של עולם הייסט זיי אז זיי זאלן ברענגען געלט פאר א משכן, זיי ווייסן דאך נישט וואס איז א משכן, זיי האבן קיינמאל נישט טועם געווען א משכן, זיי האבן קיינמאל נישט געזען וואס הייסט ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. קומט דאך אויס אז דו דארפסט רעדן צו זיי ערשט לכאורה מיט די שפראך וואס זיי זאלן פארשטיין, און נאכדעם קענסטו רעדן מיט זיי מיט זייער נייער פארשטאנד, מיט דער פארשטאנד וואס זיי האבן באקומען לאחר מכן. דאס הייסט, דו קומסט צו א מענטשן און דו זאגסט אים איך קען האבן געלט? זאגט ער וואס דארפסטו האבן געלט? זאגט ער ס'איז מיר זייער וויכטיג, ס'וועט זיין פאר דיין טובה, דו'סט זען, זאגט ער וואס? זאגט ער פרעג נישט קיין קשיות, דו'סט זען אז נאכדעם וועט עס דיר דו צוריק באקומען, ס'וועט דיר לוינען, ס'וועט זיין ממש אזוי ווי דו האסט גענומען געלט צו זיך. לאמיר זאגן אויף אזא מין נוסח, רוב מענטשן וועלן עס נישט אפקויפן, איך הער. און מענטשן ווילן נישט אריין לייגן געלט אפילו מען ווייזט זיי מיט קאלירן אז מען בויט דא פיתום ורעמסס מיט אלעס, מען וויל זען למעשה, מען זעט א געבויטע זאך, מען זעט א קלארע זאך, דעמאלטס איז אסאך גרינגער אז א מענטש זאל שפירן אז ער נעמט צו זיך. דאס איז גשמיות'דיג, אבער מען רעדט דא אוודאי רוחניות'דיג להבדיל, מען רעדט רוחניות'דיג, דער רבונו של עולם זאגט מען זאל בויען א משכן, מען האט געבעטן יעדער איינער זאל ברענגען כסף, זהב, נחושת, די אלע זאכן, די אלע מינים וואס עס שטייט דארטן גלייך אנהויב די פרשה, איז יעצט זאגט מען שוין ויקחו לי, טאקע דאס איז דער אמת, אבער לכאורה די אידן האבן נאכנישט אנגעקומען צו די דרגה. זאגט ער אז דאס איז די פשט אין דער תנא דבי אליהו. אידן וואס זאגן נעשה ונשמע, זיי קענען דערהערן שוין יעצט אז ס'איז ויקחו לי תרומה. א נעשה ונשמע'דיגע איד איז א איד וואס ער קען שוין פארשטיין פארדעם וואס ער זעט אלץ אזוי קלאר אז ער זאל עס ארויסהאבן אז ער זעט עס פאר די אויגן. דאס איז דאך די מהות פון נעשה ונשמע. אידן זענען געגאנגען מקבל זיין די תורה, האבן זיי נישט געפרעגט איך זאל עס זען, איך דארף עס דורכטון מיט מיין יועץ, איך דארף עס דורכטון מיט דער מיט דער וואס מיט דעם עורך דין, מיט די אלע זאכן, איך וועל צוריקקומען מיט תשובה אין אפאר וואכן ארום, איך וועל עס אפלערנען דעם תיק, איך וועל זאגן ס'איז מיר יא כדאי, ס'איז מיר נישט כדאי. דאס איז אומות העולם, זיי רעכענען זיך. כלל ישראל האט געזאגט נעשה ונשמע, דאס פשט איז אזוי, ס'ליגט אזא טיפע טיפע הבנה ביי די נשמה פון א איד, אז ער ווייסט אז וואס דער רבונו של עולם איז אים מציע, וואס דער רבונו של עולם וויל אים געבן, איז מקור הטוב, ס'איז זיך אפילו נישט מתלבש אין פרטים אהין אהער. עס איז די בעסטע טוב און די גרעסטע זאך וואס קען זיין אין די וועלט, נעשה ונשמע! ווען דער רבונו של עולם זאגט זיי שפעטער זאלסט בויען א משכן, דארף מען ערשט רעדן קינדעריש? מען דארף ערשט זאגן ויתנו און און איך בעט דיר א טובה, מען פארשטייט שוין, די שפראך איז שוין ויקחו אז אז איר פארדינט, ווייל נעשה ונשמע'דיגע אידן זענען אידן וואס מען קען שוין רעדן צו זיי אז אפילו פארדעם וואס זיי זעען עס פארשטייען זיי ויקחו לי, דו נעמסט צו זיך, ס'איז נאר בעסער, מ'וועט נעמען דעם גאנצן בארג סיני און מ'וועט עס אריינשטעלן ביי אייך אין הארץ אריין, מ'וועט נעמען די גאנצע תורה און מ'וועט עס ברענגען דא אויף די וועלט, די גאנצע התגלות אלוקים וואס איז געווען ביים בארג סיני, דער אייבערשטער זאגט יעצט איך וויל גיין א טראט ווייטער מיט אייך, איך וויל יעצט מאכן אז ס'זאל זיין ממש ושכנתי בתוכם, איך וויל מאכן בתוך כל אחד ואחד. דאס איז פשט אין תנא דבי אליהו, כיוון שאמרו ישראל נעשה ונשמע, מיד האט שוין דער רבונו של עולם געקענט נוצן דעם שפראך ויקחו לי תרומה, מיד אמר הקדוש ברוך הוא ויקחו לי תרומה. ער שטעלט עס צו צו די באוואוסטע גמרא מיט די רש"י, די גמרא ברענגט דאך אין שבת ביי די קבלת התורה, זאגט דאך דארטן די גמרא אז די ההוא צדוקי וואס האט געזען פאר רבא אז ער קוקט אריין אין די גמרא, מעיין ווער ס'קוקט אריין, ער איז מעיין האר וועט ער זיך מתייגע בתורה לשמה, ויתבה אצבעתו לידי תותי כרעיה, די פינגער זיינע זענען געזעצן און זענען געווען צוקוועטשט אונטער די פיס זיינע וקא מייץ בהו, ס'האט עס צוקוועטשט וקא מעוון אצבעתו דמא, ס'האט גערונען בלוט. אמר ליה, האט יענער צדוקי פארשטאנען, עמא פזיזא, איר זענט א ווילדע פאלק, דקדמיתו פומייכו לאודנייכו, די מויל אייערע גייט פאר די אויער, אכתי בבחצוזייכו קמייתו, איר זענט נאך אלץ אזוי, אויף ענגליש זאגט מען אימפולסיוו, פשט אזוי אז מען טראכט נישט פאר מען טוט, ערשט געטון, וואו די ישוב הדעת, וואו די איבערטראכטן, וואו די חשבונ'ען צו דו קענסט צו דו קענסט נישט, איר האט אזא תכונה, איר האט נאך אלץ די תכונה, איר לערנט, דו זעסט נישט ס'רינט דיר בלוט, דו כאפסט נישט וואס טוט זיך מיט זיך. ס'פעלט אין דעת, אזוי האט ער עס אויך געלערנט, דער דער נארישער צדוקי. איבעי לכו למשמע ומצית קבלתו ואי לא לא קבלתו, איר האט געדארפט הערן, איר האט געדארפט איר האט געדארפט אפלערנען צו איר קענט עס מקבל זיין. וואס טוט איר אויב דער אייבערשטער גיט אייך עפעס וואס איר קענט נישט מקבל זיין? אמר ליה, האט רבא געענטפערט אנן דסגינן בשלימותא, מיר וואס מיר גייען מיט מיט די רבונו של עולם מיט א געוואלדיגע תמימות, מיט א תום לב, כתיב בן ביי אונז שטייט תומת ישרים תנחם, אונזער גלייכקייט צו אונזער תמימות דאס פירט אונז און דאס ברענגט אונז צו די געוואלדיגע מורא'דיגע פלאץ וואו מיר געפינען זיך, און א מענטש גייט נאך ווייטער און ווייטער, הנך אינשי דסגין בעלילתא, די סארטן מענטשן וואס זענען איבערגעקלוגט און חשבונ'ען, זיי פארשטייען בעסער ווי דער רבונו של עולם, ער דארף זען, ער דארף זען צו זיין ווייב בלאז, צו זיין שוואגער, איך ווייס, מעשה שוויגער, די מענטשן בעלילתא, כתיב בהו ותלף בוגדים ישדם. יא, כ'מיין נישט חס ושלום די דוגמא די ווייב, איך מיין דעם דעם רעיון פון דעם, דעם רעיון, ער דארף זיך איבערקלערן, ער דארף וויסן, ס'איז נישט קלאר, די די ותלף בוגדים ישדם, ס'גייט אין תהום אריין, ווייל ווייל פשט איז ס'האט גארנישט מיט קיינעם, ס'האט מיט די הארץ אליינס, ס'איז אלץ תירוצים, ס'פעלט אין תמימות לב, און רש"י זאגט דארטן, התהלכנו עמו בתום לב כדרך העושים מאהבה, מיר זענען געגאנגען מיט די רבונו של עולם מיט דער תמימות, די נעשה ונשמע איז גארנישט געווען קיין ווילדע זאך, גארנישט ווילד, ס'איז געווען מיט א געוואלדיגע גלייכקייט, בתום לב, אזוי טוען אידן וואס זיי זענען אזוי באהבה, איך טרוי אים, זאגט רש"י ווייטער, וסמכנו עליו שלא יטעננו בדבר שלא נוכל לעמוד בו, זיך פארלאזט אויף די רבונו של עולם וועט אונז אוודאי נישט ארייננארן מיט א זאך וואס מיר קענען נישט שטיין אין דעם. על כל פנים, שטייט דא אזוי געוואלדיג, ער שטעלט עס צו ר' שלמה גאנצפריד דארטן, די רש"י, אז די אייבערשטער זאגט אז מען זאל בויען א משכן, איז ווייטער דא די רש"י, התהלכנו עמו בתום לב כדרך העושים מאהבה, אז וואס? סמכנו עליו שלא יטעננו בדבר שלא נוכל לעמוד בו, אוודאי דאס ויקחו לי. וואס דער אייבערשטער דארף האבן א פלאץ דא פאר זיינעט וועגן, אוודאי דאס פאר די אידנ'ס וועגן, גאנץ עבודת השם איז אזוי, אלע תרי"ג מצוות איז אזוי, אלע דרבנן'ס איז אזוי, אלע הידורים איז אזוי, אז אלץ איז ויקחו לי, דאס איז דאך די פינטל וואס ליגט אין א נעשה ונשמע, נעשה ונשמע פשט איז, וואס איז משנה דער לבוש, דער לבוש ס'זעט מיר אויס יעצט אז ס'איז מיר יא גוט, ס'זעט מיר אויס יעצט אז איך וועל פארדינען אנדערש בעסער, וואס הייסט ס'זעט מיר אויס? אבער דער רבונו של עולם זאגט אנדערש, דער אייבערשטער זאגט מיר, איך גיב דיר א תורה, איז די וואס זענען עושה מאהבה פארשטייען אז ס'ליגט אלעס אלעס גוטס, די גרעסטע טוב אין די וועלט וואס קען זיין ליגט דארטן אין דעם תורה, און איך גיי מיט דעם, איך פארשטיי אז ס'איז א ויקחו לי. יא. איז למעשה די גמרא זאגט דאך אז דער הבנה, די טיפע טיפע הבנה אז אז יעדער זאך וואס דער רבונו של עולם זאגט פאר א מענטשן, גיי ווייטער, דער אייבערשטער גיט פאר א מענטשן א מצב וואס איז נישט לייכט, דער אייבערשטער הייסט צו א מענטשן ער זאל זיך יעצט עוסק זיין אין א זאך וואס איז נישט באקוועם, אלע די סארטן זאכן, די גמרא רופט עס אן אז ס'איז א סוד, דאס איז דאך די לשון הגמרא, אז אמר רבי אלעזר בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע יצתה בת קול ואמרה להן מי גילה לבני רז זה שמלאכי השרת משתמשים בו. דאס איז די פינטל פון א מלאך, די פינטל פון א מלאך איז ביטול פאר די רצון פון רבונו של עולם, איך האב יא געוואלט, איך האב נישט געוואלט, ס'איז מיר אויסגעזען בעסער די אנדערע וועג, ווער בין איך, איך בין נישט קיין פונקציע דא, ס'איז דא א רצון פון די רבונו של עולם, דער אייבערשטער זאגט אז ס'איז דא א תורה, איז דא א תורה, נעשה ונשמע, א מלאך, דאס איז די מהות פון א מלאך, ער האט נישט קיין יצר הרע, איז נישט דא עפעס א גאווה צו תאווה וואס פארדרייט אים א קאפ און דערציילט אים אנדערע זאכן. ס'איז דא אייבישטער, ס'איז נאר דא אייבישטער, לשמוע בקול דברו, עושי דברו לשמוע בקול דברו, מען טוט דער רבונו של עולם'ס רצון, דער רבונו של עולם'ס ציוויים, אן חשבונות און אן פניות, אן פארדינען, מען איז בטל צו דער רבונו של עולם'ס פלאן, ווייל מען פארשטייט אז ס'איז נישט דא עפעס חוץ פון דעם. דער דער איד, זאגט דא די גמרא, דער איד בפנימיותו, טיף טיף אריין, קען אנקומען און ער האט עס אין זיך, ער האט עס אין זיך. וואס הייסט א סוד? די גמרא רופט עס אן א רז, רז מיינט א סוד. א סוד מיינט א זאך וואס איז אמת, אבער די עולם האלט נישט מיט, דאס איז א שטילע זאך. אמאל איז עס זייער באהאלטן, ס'איז א גרויסע סוד, מענטשן ווייסן טאקע נישט פון דעם, ס'איז א אמת'ע סוד. אבער סוד פשט איז אז דאס איז די, דאס איז די אמיתיות הדברים, נאר די עולם לעבט אין א הסתר. ס'איז דא א סוד וואס איינער האלט און קיינער האלט נישט, דאס איז די אמת איז סאך מער אמת ווי, איז סאך מער די זאך אליינס ווי די זאך וויאזוי ס'קוקט אויס. איינער האלט א סוד ביי זיך, ער ווייסט עפעס, ער לעבט מיט דעם, ער גייט שלאפן מיט דעם ווי אזוי מענטשן זאגן מיט דעם סוד, ער שטייט אויף מיט דעם סוד, ער לעבט אין א אנדערע וועלט, ווייל די זאך וואס ער האט אין זיין מח, די זאך וואס ער האלט א סוד, דאס איז זיין גאנצע מהות. דער עולם האלט נישט מיט. די מהות פון א איד איז דער מהות פון א מלאך, דאס הייסט ער האט אינעווייניג דער זאך אז ער ווייסט דעם אמת, ער ווייסט דעם אמת, די נשמה ווייסט עס ווייל די נשמה קומט פון דארט, די נשמה ווייסט אז עושה דברו לשמוע בקול דברו, אבער עס איז ארומגענומען מיט זייער זייער אסאך הסתר, און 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 דא מען דארף עס לערנען און מסכם זיין דער מושג. ס'דא אזא פינטל ביי א איד פון א נעשה ונשמע, וואס ווען דער נעשה ונשמע ווערט נתגלה, איז דעמאלטס ער שפירט און ער ווייסט אז אלעס וואס דער רבונו של עולם טוט מיט אים איז ויקחו לי, דו גיבסט גארנישט, דו באקומסט, די מצב וואס דער רבונו של עולם בעט פון דיר, דו באקומסט עפעס. אמאל האט געזאגט די פרשת העקידה. פרשת העקידה, דער רבונו של עולם בעט פון אברהם אבינו, נעם דיין זון, גיב אים, זיי אים מקריב, די פינטל פון דעם איד, דער פינטל פון דעם נשמה ווייסט, קח נא מיינט צו דיר, דו באקומסט יעצט עפעס, דער ביטול און דעם קירבה וואס דו וועסט באקומען דורך דעם וואס דו טוסט עפעס וואס איז שווער פאר דיר, גייסטו ארויף אזויפיל דרגות, דו באקומסט די בעסטע זאך וואס קען זיין. דער נשמה אינעווייניג ווייסט דער זאך, ווען דער אייבערשטער בעט דיר, גיב מיר עפעס. ס'איז נישט נאר געלט, די משכן איז, נעם נעם זהב, נעם כסף, נעם נאך, נעם דיינע זאכן. אמאל דער אייבערשטער בעט פון א מענטשן ער זאל אים אוועקגעבן זיינע געלט. אמאל בעט דער אייבערשטער פון א מענטשן ער זאל אוועק געבן זיין זיינע רצונות, אמאל בעט דער אייבערשטער פון א מענטשן אז ער זאל אים אוועק געבן א קינד, דער רבונו של עולם בעט פון א מענטשן קח נא את בנך איך וויל אים האבן, און דער מענטש זאגט אז דער רבונו של עולם בעט וועל איך עס געבן, אבער דער דער נשמה אינעווייניג, דער נעשה ונשמע'דיגער חלק פון דעם מענטשן ווייסט אז דער אייבערשטער האט מיר יעצט געוואלט עפעס געבן נישט נעמען. נאר ווי אזוי גיט מיר דער רבונו של עולם? אז דער רבונו של עולם זאגט, אז דו וועסט, אז דו וועסט אוועקגעבן פון זיך, דו ווערסטו נאנט צו מיר, ווערסטו, גייט אריין די תורה ביי דיר אין לב, און ווען די תורה גייט אריין ביי דיר אין לב האסטו אלעס באקומען, האסטו באקומען אייבערשטער, האסטו באקומען שלימות, תענוגים מיט עולם הבא מיט טוב, דו ביסט זיך, ס'איז די בעסטע זאך וואס קען זיין פאר די מענטשן. ווען יענע חלק פון די נשמה ווערט נתגלה, דעמאלס שפירט עס א מענטשן און ער האט עס גארנישט, עס איז נישט דא קיין צער, פאר דעם ווייסט מען דאך פון די קדמונים און מען ווייסט דאך אז דער מושג אז ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט במסירות נפש, בקידוש השם, עס איז נישט אזוי אנדערש די צוויי ווערטער, מסירות נפש מיט קידוש השם, אבער עס געזאגט דאס איז די ווארט אויף קידוש השם, אז א מענטש ווערט געהארגעט אויף קידוש השם האט ער נישט קיין שום צער. ער שפירט נישט קיין שום צער, דבר מפורסם עד מאוד, די פינטל פון דעם זאך, ס'איז נישט עפעס א זייטיגע זאך, כאילו ס'שטייט אין א ספר א מושג, ס'איז א חלק פון תורה, ס'איז א חלק פון פארשטיין ווי אזוי עבודת השם ארבעט יענעם יסוד. אז די פשט איז אזוי, ווען דער מענטש שפירט באמת דעם נעשה ונשמע, דאס הייסט אז ס'ווערט נתגלה די פנימיות פון דעם מענטשן, און ער שפירט אז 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 דער רבונו של עולם וויל עפעס פון מיר, איז נישט דא בעסערס פון דעם, אלעס אלע אנדערע זאכן ווערט ער שפירט ויקחו לי, ער שפירט די אייבערשטער האט מיר געזאגט נישט געב נאר איך גיב דיר, ס'ווערט אזוי שטארק אז ער שפירט נישט קיין שום אנדערע זאך. יעצט אוודאי ס'איז א טיפע חלק אין דעם נשמה, און די ארבעט איז אז א מענטש זאל מגלה זיין יענער זאך, ס'זאל נתגלה ווערן. יעצט לאמיר פארשטיין, ס'איז דא דא א סדר הדברים, דאס הייסט, פרשת תרומה איז דאך די די סוף פון פרשת פון די גאנץ שובבים, אין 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 א עיבור יאר דאך איז דאך דא תרומה תצוה נאך א חלק פון שובבים, אבער די פשט איז אזוי, ס'איז געווען א גאנצע סדר פון מצרים, און מ'דארף קענען מסכם זיין, מסכם זיין מיינט אזוי, די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אידן אין א מצב, זיי זענען דורך געגאנגען א גלות, זיי זענען דורך געגאנגען זיין א עבד, זיין בטל פאר פאר פאר, ערשט איז געווען אויף א צורה פון זיין בטל פאר פרעה, דאס הייסט אבער זיי האבן זיך אויסגעלערנט ווי די ראשונים זאגן צו זיין א עבד, אבער עס איז געווען א ויזעקו, עס איז געווען אמונה, עס איז געווען אמונה אין די רבונו של עולם, זיי האבן געגלייבט אין דעם הבטחה וואס זיי האבן באקומען, זיי גייען ארויסגיין, זיי האבן זיך מחזק געווען, זיי האבן זיך צוזאמגענומען, אזוי ווי די מדרש שטייט, משה רבינו האט מקהיל געווען קהילות און מען האט זיך מחזק געווען, אמונה איז געווען א גאנצע צייט. יעצט ווען זיי האבן מתפלל געווען מעומק הלב ווי די פסוק זאגט אין פרשת שמות, און זענען ארויסגעגאנגען פון דעם גלות, האט דער אייבערשטער זיי געגעבן באתערותא דלעילא א מתנה פון חירות. נאכדעם וואס זיי האבן אויפגעטון וואס זיי האבן געדארפט אויפטון זייענדיג אין דעם שווערן מצב, זיי האבן געהאט אמונה זייענדיג אין די מצב, זיי האבן מלקט געווען אלע חלקי הקדושה פון זייער נשמה, האט דער אייבערשטער זיי געזאגט, איר האט געענדיגט, יעצט גיב איך אייך, איך גיב אייך חירות, חירות עולם. חירות עולם איז די פשט אז דער רבונו של עולם האט זיי ארויסגענומען פון מצרים, ער האט געגעבן די אפשרות פאר יעדער איד אז ער זאל קענען אראפנעמען די אלע לבושים וואס זענען דא אויף דער פינטל נשמה, און ער זאל קענען אנקומען צו דעם. ס'זאל נישט זיין פארשלאסן פון אים דעם פינטעלע נשמה וואס שפירט אז ס'וויל זיך מוסר נפש זיין פאר די רבונו של עולם. ס'זאל נישט זיין פארשלאסן, די טיר זאל זיין פארמאכט אבער נישט פארשלאסן. פארדעם וואס אידן זענען ארויס פון מצרים, זענען זיי נישט געווען ביכולת צו קענען טרעפן, צו קענען עפענען יענעם טיר, ס'איז געווען פארשלאסן. ווען אידן, ס'איז געווען, די אבות הקדושים האבן, זענען אנגעקומען במסירות נפשם ובגודל מדרגתם, זענען זיי אנגעקומען צו דעם. אבער דער אייבערשטער האט געוואלט אז יעדער איד זאל קענען אנקומען צו דעם, האט דער אייבערשטער זיי אריינגעלייגט אין א מצב, זיי מלקט געווען חלקי קדושה אין מצרים, זיי זענען געווען אין א מצוקה און ארויסגעשריגן פאר די רבונו של עולם, דער אייבערשטער האט געזאגט, צוגעזאגט פאר אברהם אבינו ביי ברית בין הבתרים, דער אייבערשטער האט אים צוגעזאגט, איך גיי זיי ארויסנעמען ברכוש גדול, זיי גייען ארויסגיין פון מצרים מיט רווח, דער רווח וואס זיי גייען ארויסגיין איז דאס אליינס אז איינמאל איך נעם זיי ארויס פון דעם מקום וואס הייסט מצרים, נעם איך זיי ארויס פון דעם מציאות וואס הייסט מצרים. איך עפן דעם שלאס אז א איד זאל קענען יא שפירן און אנקומען צו דעם חלק הנשמה שבו וואס וויל זיך מוסר נפש זיין פאר די רבונו של עולם. עס אינטערעסירט אים גארנישט, ער וויל טון וואס איז ריכטיג, ער וויל אים דינען די רבונו של עולם, פארטיג. דער זאך האבן זיי באקומען, דער אייבערשטער האט און דער אייבערשטער האט אונז געגעבן דאס. דאס איז א מתנה פון די רבונו של עולם, ממצרים גאלתנו מבית עבדים פדיתנו, דער אייבערשטער האט אונז אריינגעלייגט אין א מצב פון דל, עושך דלים, ער האט אריינגעלייגט אז מיר זאלן זיין דארט און מ'זאל דארפן שרייען פון יענע מצב, אה! און דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א מתנה, ס'איז א מתנה פון די רבונו של עולם, יעדן טאג זענען מיר מקיים מצוות עשה דאורייתא אז מיר זאלן עס געדענקען, ווייל ס'איז נוגע יעדן טאג, ס'איז נוגע אז דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, האט אונז געגעבן חירות, מיר קענען שפירן אז מיר ווילן זיך מוסר נפש זיין פאר די רבונו של עולם, אבער מען דארף אראפנעמען דעם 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 קליפה פון דעם, ס'איז נישט אזוי גרינג אז מען זאל אראפנעמען די קליפה, אבער ווען מען נעמט אראפ די קליפה דעמאלס שפירט מען אז ס'ארט מיר גארנישט, אינטערעסירט מיר גארנישט, דער אייבערשטער האט מיר, ס'איז א מתנה. ס'איז א מתנה אז איך קען זיך אוועקגעבן פאר די רבונו של עולם, ס'טוט מיר נישט וויי אז איך האב געגעבן צדקה פאר יענעם, ס'טוט מיר נישט וויי די הכנסת אורחים, ס'טוט מיר נישט וויי אז איך קען נישט זאגן וואס איך האב געוואלט עפעס צוריק ענטפערן פאר יענעם. ווען ס'טוט וויי פאר די מענטשן דאס איז דער חלק הגוף, דאס איז דעם חלק המסתיר, די נשמה איז אזוי צופרידן, איז אזוי מלא תענוג ווען א מענטש האט געטון די ריכטיגע זאך, מען שפירט דאך עס, ווען א מענטש טוט די ריכטיגע זאך, ער שפרינגט פון שמחה, ס'איז א מחיה, אבער ס'טוט אים, ער דארף דורכגיין, ער דארף דורכגיין דעם גוף, ער דארף דורכגיין דעם גוף, דער גוף וויל נישט, דער גוף איז נישט בסדר, דער גוף האט א טענה, דער גוף זאגט האלא האלא איך וויל נישט, ס'טוט מיר וויי, א מורא'דיגע מלחמה, ס'איז א מורא'דיגע מלחמה, אבער מען דארף פארשטיין, דער רבונו של עולם האט אונז געגעבן אז מען קען עס דורכגיין, עס איז דורכגיין עס איז שפירן, עס איז שפירן, עס איז שפירן אז דו ווילסט זיך אוועקגעבן פאר דער אייבערשטנ'ס וועגן, דאס איז וואס דו ווילסט, זיך אוועקגעבן פאר דער רבונו של עולם, צדיקים האבן גערעדט אזוי, אבער די עיקר נקודה איז אז יעדער איד האט ביכולת צו אנרירן יענע זאך, און לאמיר בסייעתא דשמיא לערנען אביסעלע אויף אונזער שפראך, צוביסלעך עצות ווי אזוי דער אייבערשטער האט אונז אויסגעלערנט, און ספעציעל דורך די צדיקים, ווי אזוי א מענטש קען עס אנרירן לפי מדרגתו. דאס איז די גרויסע מתנה פון תורה, אז דער אייבערשטער גייט ארויף פאר יעדע איד און זאגט קום, איך וועל דיר העלפן פון וואו דו ביסט, פון דיינע פראבלעמען, פון דיינע תאוות, פון דיינע שוואכע דרגות אין הבנה, קום, איך וועל דיר ארויפשלעפן. איז ווי שפירט מען עס? איז דא א שטיקעלע שפת אמת די וואך תרומה, עס ברענגט ארויס א זייער א שטארקע נקודה, מתוך דבריו זעט מען א געוואלדיגע יסוד, א געוואלדיגע פשטות אויך. שפת אמת ברענגט ארויס אז די נאך די חטא פון אדם הראשון, דאס איז די סיבה פארוואס די נשמה שפירט נישט ממילא יענעם זאך אז ס'וויל זיך מדבק זיין בשורשו. פאר די חטא איז איז אזוי קומט א נשמה, אזוי קומט עס, די נשמה וויל וויל זיך אוועק געבן פאר די רבונו של עולם. ס'איז דא אזוי ווי די די נפש החיים ברענגט מיט די אנדערע, ס'איז דא פון אינדרויסן איינער וואס וויל דיר איינרעדן די נשמה אבער די נשמה וויל נאר דאס, נאר נאר רבונו של עולם, אדם הראשון, ראשו בשמים, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, נאך די חטא, די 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 טמטום הלב וואס ס'ווערט פון א חטא, איז אז ס'איז מסתיר, און יעצט ווייניגער די נשמה וויל וויל זיך צוריק קערן צום שורש. ס'איז אביסל אזוי ווי מ'וואלט געזאגט אז א קינד איז איז האט זיך נישט געקענט אפטשעפענען פון די מאמע, ער וויל נאר גיין, ער וואקסט אויף, ער איז דרייצן, ער איז פערצן, ער וויל די מאמע, די טאטע, ער וויל נישט אוועקגיין פון שטוב. איינמאל איז ער אוועקגעגאנגען, ער הייבט אן טראכטן, ווייסטו וואס, ס'איז גאנץ גוט דא. ער קלינגט זיין מאמע, איך מיין איך גיי, איך מיין איך גיי ווארטן דא, איך גיי בלייבן אין ישיבה נאך א שבת. וואס די, וואס די פשט אין דעם? פשט אין דעם איז, ער האט טועם געווען אז ער האט זיך דערווייטערט פון זיין מקור, פון זיין שורש, יעצט איז אים גוט דארטן, יעצט אינטערעסירט אים שוין נישט, ווילאנג ער איז געווען דא האט ער געשפירט דאס איז זיין גאנצע חיות. ליידער, איך מיין ס'איז דא איין פרט וואס איז אנדערש דער משל מיט דער נמשל, אבער ליידער ווען א מענטש האט נישט טועם געווען טעם חטא, איז ער לעבט פון דא, ער לעבט פון קדושה, ער לעבט פון די רבונו של עולם, ער וויל נישט גארנישט אנדערש, אינטערעסירט אים נישט, איך וויל נישט קיין עבירות, איך וויל נישט קיין תאוות, איך וויל נישט קיין עסן, גיב מיר גארנישט. אבער ער איז טועם טעם חטא, איז מטמטם ליבו, און וואס ס'ווערט איז, אז יעצט, ער שפירט, ווייסטו וואס, כ'וועל באלד זען, עפעס אזא מין, אזא מין הרגשה האט ער, כ'האב געוואלט טאקע לערנען טאקע יא, אבער, אבער עפעס איז אונטערגעקומען, קלינג מיר צוריק אין א האלבע שעה. דאס ווערט ווען א מענטש הייבט אן שעפן חיות אין א צווייטע פלאץ, איז ער ווערט נתנתק משורשו, די נשמה האט פארלארן דעם איידלקייט, די נשמה האט פארלארן דעם פשטות, דעם געוואלדיגע, דעם געוואלדיגע תשוקה, פשוט, פון וואו ס'קומט. וואס האט דער רבונו של עולם געטון? דער רבונו, דאס איז, דאס איז פשוט, דאס איז חומש רשי, אן רשי. דאס שטייט אין חומש, דאס זאגט, דאס זאגט די נפש החיים, דאס איז מען מסביר פשוט, דאס פאסירט ביי א חטא, ס'איז דא טמטום הלב פאר דעם מענטש, און דאס איז געשען צו יעדער איינעמ'ס נשמה ביי חטא אדם הראשון שוין. יעצט וואס האט דער רבונו של עולם געטון? דער רבונו של עולם וואס האט אונז געגעבען א תורה, וואס ליגט אין דעם יסוד אז דער אייבערשטער גיט אונז א תורה? פשט איז אז דער רבונו של עולם האט מצמצם געווען אז א מענטש וואס געפינט זיך דארטן אין דעם טונקעלן מצב וואו ער איז, שיקט אים דער אייבערשטער אריין תורה דארט. פשט איז אז דער מענטש איז אין א נידריגע מדריגה, לאמיר עס אנרופן ער איז אין עולם העשיה, ער איז בכלל נישט דארטן אויבן, ער פלעגט זיין ראשו בשמים פאר דעם חטא, אבער זיין קומה איז געווארן נידריג, דאס איז וואס איז געשען צו אדם, איז אויב אזוי, איז איז וואס איז דא א וועג ער זאל תשובה טון, ער זאל אנקומען, דער אייבערשטער ווייסט דאך, ער איז דאך ווייט, ווי וועט ער צוריק קומען? און וואס טוט דער אייבערשטער? דער אייבערשטער שיקט אים אריין די תורה דארט, דער אייבערשטער זאגט איך וועל מלבש זיין די תורה אין עשייה, אז א מענטש אין די עולם העשייה קען מיט געלט קען ער קען ער דינען די רבונו של עולם. יא יא, מיט געלט קען מען דינען רבונו של עולם, מיט עסן קען מען דינען די רבונו של עולם, דא אויף די וועלט מיט א מעשה מצוה קען מען דינען די רבונו של עולם, אזא מעשה מצוה, אזא גשמיות זאך קענסטו עס אנכאפן, דער אייבערשטער מרוב אהבה פאר דער איד האט זיך אראפגעלאזט אזוי שטארק אונטן, דארטן אונטן, דאס הייסט, שפת אמת ברענגט ארויס א נקודה, די גאנצע מושג אז ס'קומט אריין צו א עשיה, איז במידה מסוימת דער מציאות פון נאך די חטא, ולכן, ס'איז געווען געפלאנט פון לכתחילה אזא סארט זאך, אבער א. ס'גייט אריין אין טיפע זאכן, אבער די נקודת הדברים איז אז די וועלט איז א וועלט וואס איז אויסגעשטעלט אז ס'איז נישט נאר ס'קען זיין חטא, נאר דער רבונו של עולם האט געוואוסט אז ס'דא חטא, דער אייבערשטער האט באשאפן א תשובה, תשובה קדמה לעולם, דער אייבערשטער האט געמאכט אז ס'זאל זיין שווערע נסיונות, די תכלית הבריאה איז נישט געווען אז ס'איז נישט דא חטא בכלל, די מנהיגים אונזערע, דוד המלך, משה רבינו, אהרן הכהן, די יסוד הדברים איז אז מען טוט תשובה, מען דערהערט אור מתוך החושך, ס'איז געווען ישי, בנימין, ס'איז דא א מושג, אבער נישט דאס איז די מציאות אין דעם וועלט, יענע מציאות אין די וועלט דארף א תורה וואס גייט אריין אין עשייה, ווייל דו ביסט אויף א מצב וואס דו ביסט נישט דארטן אויבן נאר דו ביסט דא אונטן, און דער אייבערשטער זאגט איך וועל דיר געבן די תורה דא אונטן, אבער עשייה אליינס הייבט נאכנישט דעם מענטשן אז ס'זאל אים צוריקברענגען צו וואס ס'דארף אים צוריקברענגען, וואו דארף עס אים צוריקברענגען? ס'דארף אים צוריקברענגען אז ער זאל האבן די זעלבע הרגשים און דער איידלקייט און דער שלימות וואס דער נשמה האט, וואס די נשמה שפירט אז ער וויל זיך, ער וויל נאר זיין ביי דער רבונו של עולם, אינטערעסירט אים גארנישט אין די וועלט נישט, ער וויל שטארבן כדי צו קענען זיין ביי דער רבונו של עולם, דאס איז מסירת נפש, דאס איז שמע. דאס איז פשוט פשט אין שמע. ער וויל השם אלקינו השם אחד, ער וויל די רבונו של עולם בעסער ווי זיין גוף, ער וויל די רבונו של עולם בעסער ווי די אלע מציאות'ן וואס ער זעט ארום. דאס איז די ריינע לויטערע הרגש וואס א נשמה האט. און פאר ס'ווערט מיט כיסויים, פאר ס'ווערט ארומגענומען מיט הסתר, מיט חטא, מיט טמטום, דאס איז וואס ער שפירט, דאס איז די מהות פון די נשמה. צדיקים וואס זענען געווען ריין און הייליג האבן געהאלטן אין רעדן אזוי. צאנזער רב'ס שפראך, הייליגער צאנזער רב, נאכאמאל און נאכאמאל, מ'האט אים געהערט אינמיטן די נאכט, האט מען אים געהערט רעדן אזעלכע סארט דיבורים, ער וויל זיך דערשטיקן פאר די רבונו של עולם, ער וויל זיך פארברענען פאר די רבונו של עולם, אזוי רעדט א נשמה, דאס איז וואס די נשמה שפירט א גאנצע צייט, א נשמה וויל צוריק גיין, ס'איז אין א גלות, ס'איז אין א תפיסה, הוציאוהו במסגר נפשי, דאס איז די מהות פון יעדע איינציגסטע נשמה. דער אייבערשטער זאגט אזוי, אבער איך ווייס אז דו שפירסט נישט אזוי סתם אזוי, דרייסט זיך דא אויף די וועלט, ס'הערט זיך, ס'טוט זיך, דו דרייסט זיך אזוי מיט א מורא'דיגע רואיגקייט, איך ווייס אז דו שפירסט עס נישט, האב איך דיר געגעבן עשיה, און ווען דו טוסט עשיה, האב איך דיר געגעבן זאכן וואס זענען לפי דיין דרגה, און דאס זענען זאכן וואס קענען דיר אויפהייבן, אזעלכע זאכן קענען דיר אויפהייבן, אבער וואס? אבער די נקודת הדברים איז, עשיה אליינס וועט דיר נאכנישט ברענגען הויך, אז פשט איז צו מסירות נפש צו אזא הויכע דרגה. און די מהלך הדברים איז, און שפת אמת ברענגט עס דארטן אין איין שורה, זאגט שפת אמת אזוי, אז ווען א מענטש וועט טון עשיה מיט א מורא'דיגע תשוקה, מיט א מורא'דיגע רצון, אזוי וועט ער טון עשיה, דאס שלעפט אים ארויף, דאס שלעפט אים, און ס'האט א מורא'דיגע פשט, פשט איז אזוי, מצד אחד, מען מאכט א שטריק פאר דעם מענטשן, און מען זאגט אים כאפ זיך אן אין דעם שטריק, יא יא דארטן, יעצט ער איז אונטן, יעצט דער שטריק איז אבער צוגעבונדן צו העכערס, און יעצט שלעפט ער ארויף דעם מענטשן אז ער זאל אים שלעפן צו א העכערע לעבן. איז די משכן איז דאך אזא מין לעכטיגע דוגמא פאר דעם, די משכן איז מען גייט מאכן אויף די וועלט, מען גייט ברענגען זהב מיט כסף מיט נחושת, מיט תכלת מיט ארגמן, מען גייט מאכן יריעות מיט קרשים מיט אדנים, עשיה שבעשיה, אדנים. אבער פון וואו קומט א משכן? א משכן קומט פון נדבות לב, א משכן קומט פון תשוקה פון אידישע קינדער, איינער וואס וויל עס ברענגען מצוות אנשים מלומדה'דיג, דאס מאכט נאכנישט אז די נשמה זאל וועלן זיך מקריב זיין פאר א עולה. דער אייבערשטער האט געמאכט א מורא'דיגע פלאן פאר דער בריאה, דער אייבערשטער גיבט אונז מצוות מעשיות, און ארומגענומען סבבם במצוות, הרבו להם תורה ומצוות, און דער רבונו של עולם האט געזאגט אזוי, די חלק העשייה פון די מצוה, דאס האב איך דיר געמאכט ספעציעל פאר דיר, ווייל איך ווייס אז ס'איז דיר שווער, און דו ביסט יעצט אויף אין אזא מין וועלט, האב איך עס האב איך עס איבערגעטייטשט די מצוה אין דיין שפראך. אבער יעצט אויב ווילסטו אז דער מצוה זאל דיר ארויסשלעפן פון די בלאטע, און דער מצוה זאל דיר קענען באמת הייבן, און ס'זאל זיין זמן מן הזמנים. אז ער זאל שפירן אז דו ווילסט רבונו של עולם, און דו ווילסט אפלאזן זאכן וואס ס'טויג נישט, איך וויל די רבונו של עולם, אפילו איך וועל צאלן א פרייז, וואס א פרייז איז דאס, ויקחו לי, איז דעמאלטס, דו ווייסט ווי אזוי זאלסט עס מאכן? מאך די מצוות מיט די תכונה פון נעשה ונשמע וואס דו האסט. וואס איז דאס די תכונה פון נעשה ונשמע וואס א מענטש האט? אז ער טראכט וועגן דעם מצוה פארדעם, ער איז זיך משתוקק פאר יענע מצוה, ער מחליט אז ער גייט טון די מצוה אפילו אויב עס וועט אים זיין שווער ווייל ער פארשטייט אז עס איז ויקחו לי, עס איז ויקחו לי, איך וועל באקומען רבונו של עולם פון יענע מצוה. פאר איך האב די מצוה שפיר איך עס נישט, אבער איך מיין נשמה ווייסט שוין אז עס איז די ריכטיגע זאך איך זאל טון יענע מצוה. ווען א מענטש, עס הייסט אויף א פראקטישע אופן ווי אזוי מען טוט עס איז, ווען א מענטש גרייט זיך צו. הכנה פאר א מצוה איז כלים אז א מענטש זאל קענען מקיים זיין די מצוה מיט א רצון און מיט א תשוקה. אזוי זענען די ספרים מסביר. ווען א מענטש טוט א מצוה, די חלק העשייה, דאס איז שוין די לעצטע חלק, דאס איז שוין ביים סוף, ס'איז שווער צו האבן א השתוקקות, א רצון, ס'איז שוין געטון געווארן. די מהות וואס צדיקים האבן אויסגעלערנט און מדריך געווען, אז א מענטש זאל פאר דעם וואס ער טוט א מצוה, זאל ער זיך מכין זיין פאר די מצוה, ער טראכט וועגן די מצוה וואס ער גייט טון, ער טראכט איך גיי מקיים זיין, דער רבונו של עולם האט מיר געהייסן טון אזוי און אזוי, איך גיי עס מקיים זיין. ער טראכט וואס איז די משמעות פון דעם אז דער אייבערשטער וויל מיר ברענגען נענטער צו אים מיטן מיר געבן די מצוה. ער איז זיך משתוקק צו דעם, ער איז מעורר רצונות צו דעם מצוה. דאס איז וואס מיינט יעדע אופן ווי אזוי א מענטש מאכט א הכנה. נעם למשל די מושג פון שבת קודש. שבת שטייט אין די תורה אז ס'גייט מיט א מהלך פון א הכנה, והכינו את אשר יביאו. ס'גייט מיט א מהלך, צוביסלעך פרייטאג לאזט מען אפ די אלע זאכן, אין רמב"ם'ס לשון, יושב ומצפה, א מענטש ווארט אויף שבת. ער זעצט זיך אוועק און ער ווארט אז שבת זאל קומען. אזוי די לשון, די רמב"ם זאגט ער איז ממתין, ער ווארט אז שבת זאל קומען. פשט ער איז זיך משתוקק שוין, ער וויל שוין יעצט ס'זאל זיין כל מלאכתך עשויה, ער וויל שוין יעצט קענען זינגען פאר די רבונו של עולם, ס'איז נאכנישט געקומען, ער ווארט אויף דעם. ווען א מענטש איז עוסק אין ווארטן פאר א מצוה, אין לערנען א ספר מוסר, אדער א ספר א חסידישע ספר, אדער יעדע אדער טעמי המצוה ראשונים וואס רעדן וועגן די גדלות פון א מצוה און די יסודות וואס איז דא אין א מצוה, ווען א מענטש געפינט זיך אין אזא מין מצב, איז וואס ס'געשענט איז אז ער פארשטייט אז ס'ליגט דא א געוואלדיגע הזדמנות. ער פארשטייט אז לאמיר טראכטן וועגן די מצוה, לאמיר משתוקק זיין פאר די מצוה, לאמיר אריינגיין אין די מצוה, הלוואי קען איך טון די מצוה, דאס איז מורא'דיג, דאס איז הפלא ופלא, אזא מין זאך, דאס איז די די טיפע חלקים פון די מענטשן, זייער טיפע חלקים פון די מענטשן, און ס'איז דא א וויכטיגע זאך אז א מענטש דארף כאפן, מיר זענען צוגעוואוינט אז א מענטש דינט די רבונו של עולם בעשייה, און אז דער רבונו של עולם העלפט, קען א מענטש צולייגן צו דעם מחשבה, ער קען ער קען צולייגן צו דעם הרגש. ס'איז דא א טיפערע זאך ווי הרגש און ווי מח. ס'איז דא די רצון פון די מענטש. און מען דארף עס דערהערן, זייער וויכטיג מען זאל דאס דערהערן. ווען א מענטש, ווען א מענטש, א מענטש האט אזוי, ס'איז דא די חלק העשייה פון די מענטשן, די לעצטע חלק, די כלי המעשה, זיין הענט, זיין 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 פיס, די כלי המעשה פון די מענטשן. ס'איז דא די לב פון די מענטשן, ס'איז דא די מח פון די מענטשן, און ס'איז דא א זאך וואס איז העכער ווי די מח פון די מענטש. וואס איז העכער פון די מח פון די מענטש? זיין רצון און זיין תשוקה. דאס איז דאס איז העכער, ווייל דאס נעמט איבער אלעס, ס'נעמט אלעס איבער. וואס טראכט א מענטש? וואס זיין רצון איז. ס'איז שולט אויף זיין אויף זיין מח. ווען ווען א מענטש וויל עפעס, איז אלע אלע זאכן הייבן אן נאכגיין דער דער זאך וואס ער וויל, ער ווערט מורא'דיג איבערגענומען צוליב זיין רצון, צוליב זיין תשוקה. דאס איז די זייער א טיפע חלק וואס איז דא ביי די מענטשן. ס'איז די טיפסטע חלק. א מענטש דארף דינען די רבונו של עולם בעשייה, א מענטש דארף דינען די רבונו של עולם במחשבת הלב, אבער דער אייבערשטער וויל אז מען זאל אים דינען מיט די רצון און די תשוקה, מען זאל משתוקק זיין פאר דער אייבערשטער, מען זאל ווערן נאנט צו די רבונו של עולם, ווייל מען זאל לויפן צו דער אייבערשטער, ווייל דאס איז די פינטל פון מסירות נפש, דאס איז די פינטל פון דער אייבערשטער וויל אז מען זאל אים דינען אזא דרגה פון עבודה. ווען א מענטש איז זיך מכין צו א מצוה, וואס דאס מיינט, ער טראכט וועגן די מצוה וואס ער גייט טון, ער טראכט אז די מצוה דארף אים דערהייבן און קען אים דערהייבן, און ס'וועט אים ברענגען אז ער ווערט דבוק צו טוב, ולכן. ער טראכט אז ער גייט טון די מצוה, די ערשטע דרגה פון הכנה למצוה איז די איז די הלכה פון מצות צריכות כוונה. פשוט, מצוות צריכות כוונה, וואס דאס מיינט אז ער טראכט פאר די מצוה, יעצט גיי איך מקיים זיין די און די מצוה. א מענטש פאר קידוש, פרייטאג צונאכטס, הנני מוכן ומזומן, זאגט, מקיים מצות עשה לקדש על היין, שטייט זכור, חכמים, צו דעם האבן חכמים צוגעלייגט ס'זאל זיין על היין, ס'איז לא תסור אויך, ס'איז ככל אשר יורוך, א מצות עשה מיט א מצות לא תעשה וואס ווערט צוגעלייגט ווען מ'איז מקיים די דרבנן. יעצט, אוודאי קען ער צולייגן צו דעם, ער לייגט צו צו דעם אז ווען ער מאכט ווען ער מאכט קידוש ער איז מזכך די בריאה, ער איז זיך מזכך, אבער ער איז זיך מרגיל צו טראכטן פאר ער גייט טון א מצוה פאר דעם בדווקא פאר דעם, איך גיי טון די און די מצוה, איך גיי יעצט מקיים זיין רצון בוראי, איך גיי יעצט טון די מצוה פון געדענקען אז דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים וואס דאס מיינט, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון אונטער די צמצומים און די שוועריקייטן וואס זענען דא אויף די וועלט, אז איך זאל קענען שפירן וואס מיין נשמה בעצם שפירט. יעדע מאל א מענטש טראכט אויף אזא סארט אופן, איז ער איז מעורר רצון ותשוקה צו די רבונו של עולם. ער איז מעורר רצון ותשוקה. און ווען א מענטש איז מעורר רצון ותשוקה פשט איז יעצט דינט ער די רבונו של עולם מיט די טיפע חלק פון זיין נפש. דאס איז א נייע, ס'איז נישט ניי, איך מיין ס'איז נאך א דערהער און וועג ווי אזוי מ'קען מסביר זיין דאס וואס מיר זענען צוגעוואוינט אז צדיקים האבן אונז אויסגעלערנט אז הכנה פון די מצוה איז גרעסער פון די מצוה אליין. פארוואס? ווייל די פשט איז, מיט וועלכע חלק פון דיר האסטו מקיים געווען די מצוה? ווען דו ביסט מקיים די מצוה בעשייה, דאס איז די לעצטע חלק, און דאס פאדערט זיך, ווייל ווען נישט דאס, וואלט אויך נישט געווען די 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 גאנצע זאך, סא דו ביסט דאך משתוקק צו עפעס, ביסט דאך משתוקק צו א זאך, אבער דער חלק וואס דו דינסט צו משתוקק זיין, דו דינסט די רבונו של עולם מיט דער השתוקקות ווען דו ווארטסט, האסטו יעצט געדינט די רבונו של עולם מיט א טיפערע חלק, מיט א טיפערע חלק האסטו געדינט די רבונו של עולם. איז ווען א מענטש וויל אנקומען צו שפירן דער זאך וואס די נשמה בעצם שפירט פון נעשה ונשמע, זאל ער פארשטיין דער זאך וואס דער רבונו של עולם האט אים געגעבן, דער אייבערשטער האט געמאכט אזוי, דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אלע תורה אין עשייה, און דער אייבערשטער האט געזאגט יעצט זאלסטו זיך משתוקק זיין צו די מצוות, זאלסט טראכטן וועגן וואס די מצוות טוט פאר דיר, זאלסט טראכטן מיט וואס אהבה דער אייבערשטער האט זיך גענוצט כדי צו קענען מצמצם זיין אזעלכע הייליגע זאכן צו פשוט'ע זאכן, טו אזוי, טו אזוי, לייג אריין אין דיין מחשבה אזעלכע מחשבות אז דו ביסט משתוקק צו דעם, און דו ווארטסט אויף די גדלות פון דעם, די זיסקייט פון דעם, דו קענסט שוין נישט ווארטן צו דעם. די, די, די זאך הייסט געדינט די רבונו של עולם בתשוקה, דו דינסט די רבונו של עולם מיט רצון. שטייט פון, פון, ווייסט דאך אז די, ווען אידן האבן געזאגט נעשה ונשמע, האבן זיי באקומען א כתר, כתרים, מיד די מלאכים זענען געגאנגען און זיי האבן געגעבן כתרים. וואס איז די עומק פון דעם? די עומק פון דעם איז, ווייל ס'דא די חלק המוח פון די מענטשן, די חכמה בינה דעת פון די מענטשן, און ס'דא נאך העכער ווי דעם. וואס איז נאך העכער ווי דעם? כתר. כתר מיינט העכער ווי די קאפ, שטערקער ווי די קאפ, נאך מער ווי די קאפ, א קרוין פאר דעם קאפ. ווען א מענטש זאגט נעשה ונשמע, איז די פשט איז אז ער ער ס'איז נאך מער ווי טראכטן, ער ער האט גענוצט דעם חכמה אלס א כלי ארויסצוברענגען דער זאך וואס איז נאך טיפער, ער האט עס געוואלט אנרירן, האט ער געטראכט וועגן די רבונו של עולם, האט ער זיך מתבונן געווען, האט זיך מצייר געווען, איז ער דינט יעצט די רבונו של עולם מיט א מורא'דיגע רצון, מיט א מורא'דיגע תשוקה, מיט א מורא'דיגע זאך. אה, דו האסט יעצט באקומען א קרוין צו דיין קאפ, דו האסט באקומען א קרוין צו דיין קאפ. איז די שפת אמת פירט דארטן אויס, אז יעדע שבת שטייט דאך אז משה רבינו גיט צוריק די כתרים פאר אידישע קינדער. מען האט עס פארלוירן, ליידער, מען האט עס פארפאטשקעט, פרשת כי תשא, התנצלו, זיי האבן פארלוירן די קרוינען, אבער יעדע שבת באקומען זיי צוריק די קרוין. וואס איז די פשט אז זיי באקומען צוריק די קרוין? די פשט פון צוריק באקומען די קרוין איז, אז ס'איז גרינגער אז א מענטש זאל קענען שפירן דער זאך וואס זיין נשמה שפירט אלעמאל, ער זאל, ס'איז גרינגער אז ער זאל שפירן דער זאך אז ער וויל נאר רבונו של עולם, אינטערעסירט אים גארנישט, דער זאך, דער נעשה ונשמע, מ'האט עס צוריק געגעבן ווייל דו בעצם האסט דאס, ווייל דו האסט דאך געזאגט נעשה ונשמע אמאל, דו דו ביסט דו ביסט ארויסגעגאנגען מעבדות לחירות, איז אויב אזוי האסטו עס שוין באקומען, איז יעצט יעדער שבת קודש באקומסטו צוריק, עס איז נישטא קיין עשיה שבת, שבת איז די היפך פון עשיה, ווייל דער מענטש גייט ארויף, ס'איז ער גייט ארויף, ער איז נישט אזוי טיף אז ער קען עס נישט שפירן, אסאך גרינגער מען זאל עס שפירן, א מענטש פראוועט א שבת ווי עס דארף צו זיין, ער זינגט ניגונים פון השתוקקות צו די רבונו של עולם. ער לאזט אפ אלעס, איז ער גייט גלייך אריין צו דעם, ער באקומט זיין קרוין, דאס איז זיין קרוין, אז ער איז זיך משתוקק צו די רבונו של עולם, אז ער וויל האבן קרבת אלוקים, דער זאך איז דא ביי דעם מענטש, דער מענטש האט דאס, והראיה, זיי האבן עס געזאגט ביי נעשה ונשמע, דער אייבערשטער האט געזאגט מי גילה רזי לבני, דער אייבערשטער האט געפרעגט די שאלה כדי, דער אייבערשטער האט געוואוסט די תשובה וואס הייסט מי גילה, ווייל זייער נשמה האט עס, נאר ס'איז געווען ארום מיט א טמטום, און ווען זיי זענען ארויס פון מצרים האב איך עס זיי געגעבן, דער אייבערשטער האט זיי געגעבן, און צוביסלעך ווען ווען ס'קומט ארויס קומט ארויס דער נקודה, קומט אויס אז די פרשת תרומה איז די איז די למעשה'דיגע זאך ווי אזוי מען נוצט דעם נעשה ונשמע. סוף פרשת משפטים שטייט נעשה ונשמע. יעצט וואס למעשה? אקעי תכלית, ווי אזוי שפירט מען נעשה ונשמע למעשה אין אונזער וועלט, אין א מגושמ'דיגע וועלט, אין א מציאות'דיגע וועלט? זייער פשוט. נעם די אלע מעשי מצוות וואס דער רבונו של עולם הייסט דיר טון, יעצט בעט איך דיר גיב געלט, יעצט בעט איך דיר זאלסט טון א אנדערע מצוה, און טו עס נדיב לבו. טו עס וויסענדיג אז דער רבונו של עולם גיט מיר יעצט א הזדמנות אז איך קען זיך דערנענטערן צו אים. טו עס וויסנדיג ויקחו לי תרומה, און דער אייבערשטער רעדט מיט אונז אזוי ווי גרויסע, נישט אזוי ווי קליינע קינדער. דער אייבערשטער זאגט אונז לכתחילה ויקחו לי נישט ויתנו, נעמסט, יא, נישט דו גיסט. דער אייבערשטער רעדט ווייל איך רעד דאך דיר צו דיר, נעשה ונשמע'דיגע איד, איז רעד איך שוין לכתחילה צו דיר אויף אזא סארט אופן. אבער ווען דער מענטש וועט מקשר זיין זיין רצון און זיין תשוקה פאר דעם וואס ער טוט א מצוה און ער איז דאס מקשר אז ס'זאל ווערן א חלק פון די מעשה מצוות, דאס שלעפט ארויף א מענטשן און ס'ברענגט אים אז ער זאל קענען לעבן אויף אזא סארט אופן, עד כדי וואס די שפיץ פון א איד איז, תכלית פון א איד איז, אז ער זאל קענען אנקומען אז אז ער ווערט געהארגעט אויף קידוש השם שפירט ער נישט פון קיין שום צער, ווייל דאס האט ער דאך געוואלט. מתי יבוא לידי ואקיימנה, האט רבי עקיבא געזאגט אויף די יעדע מצוה האב איך מקיים געווען מיט מיט דעם זאך, דאס האב איך דאך געוואלט, איך האב דאך געוואלט אלץ אוועק געבן אז איך זאל נישט, ס'זאל זיין איין גרויסע ויקחו לי. עס איז א עבודה אז ס'זאל זיין בתוך כל אחד ואחד, א גרויסע עבודה, אבער דאס האט אונז דער רבונו של עולם געגעבן יעצט, ער האט אונז געגעבן א יתרו מיט א משפטים מיט א תרומה, אז מיר זאלן ברענגען אז ס'זאל זיין א אמת'ע השראת השכינה, ביז דער מענטש שפירט אז יעדע מצב וואס דער אייבערשטער ברענגט אים, און יעדע ציווי וואס דער אייבערשטער ברענגט אים, און יעדע קח נא את בנך את יחידך וואס דער אייבערשטער ברענגט אים, דער אייבערשטער גיט אים, דער אייבערשטער האלט אים אין איין געבן, ויקחו, נעם, נעם נאך א קרבת אלוקים. דא איז ער געקומען מיט אזא סארט לבוש, ער איז געקומען, איך גיב דיר א קרבת אלוקים נעם עס, וואס שטופסטו עס אוועק? דאס איז די יסוד וואס א מענטש דארף ארויסנעמען פון דעם נעשה ונשמע, און מען דארף דאווענען דער אייבערשטער זאל אונז העלפן, דעם בא לטהר מסייעין אותי אז מען זאל עס קענען שפירן ריכטיג, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ.